Ass-agi, akken ad ttekkin deg uheggi n tmesbanit n wass-agi i yellan di lmend n 5 juilya, d ass n tmunent n Lezzayer. Ad d-nesmekti belli ass-agi d ass n lferḥ. Ass-agi, c'est le 60e anniversaire de l'indépendance de l'Algérie. Ass-agi i ɛeddan 60 sna mi tewwi Lezzayer timunent-is. Ad smektiɣ belli ass n 5 juilya 62 yusa-d s idammen, aṭas imeɣrasen i yeɣlin ɣef tmurt-agi bac ad tili tugdut, bac ad tili tlelli. Malheureusement, kan nettwali, nesɛa ass-agi tugdut, beṣṣeḥ tilelli mazal aṭas uxeddim i ɣ-yettraǧun ar zdat. Ihi, ass-agi d ass n lferḥ, d ass n usmekti n wikad isebblen lɛumur-nsen, yeǧǧan tiwaculin-nsen, i yeǧǧan ayen sɛan, i wakken ad iɛac ass-agi Uzzayri di tugdut akked tlelli. Ass-agi daɣen, c'est une journée, neɣ c'est un événement pour rendre hommage i les artistes n Tizi Ɣennif i yewwḍen leɛfu Rebbi i ɣ-d-yeǧǧan. Nekni ass-agi yewwi-d fell-aneɣ d lwaǧeb ad ten-id-nesmekti, kul yiwen s yisem-is. Ad bduɣ di kra kan, axaṭer aṭas i yellan, wikad ara d-nettu ad aɣ-semḥen. Rabaḥ Ǧemɛa, Ṭaleb Ǧaɛfer, Ɛli Dermuj, Ɛli Belqasem, Meḥmud Lwennas, Ɛumar Lunis, Aḥmed Ibari, Muḥa Miṭuc, Ḥamid Arabi, Rabeḥ Musi, akked Tazekrit Sliman umi qqaren Saɛid Ubaḍiḍ. Donc, ad as-nini tanemmirt i wikad akk i d-yusan, akked Gemmu Racid, ad semḥen wikad i d-nettu. Ad nini tanemmirt i les autorités i yellan akked-neɣ ass-agi dagi. Ad nebdu si le PAPC, Monsieur Mourad Leghel, le chef de daïra, si lɛeslama-nnek, le chef de sûreté de la daïra, ad s-nini anṣuf yes-k, le chef de brigade, le chef du secteur militaire, l'organisation des moudjahidines, akked l'organisation des enfants de chouhada, bla ma nettu la protection civile. Donc, ur nettɛeṭṭil ara, ad wen-d-nini belli nhegga-yawen-d ahil d amerkanti. Ass-agi aṭas ifennanen i yellan. Donc, yewwi-d lḥal neɛreḍ-d ifennanen i yellan di la région, pas seulement Tizi Ɣennif, mais wikad i ɣ-d-iḍuren, i wakken ad neḥyu ass-agi ass n tmunent akked tugdut n Lezzayer. Donc, bla leɛḍil, ad s-nsiwel i Mass Muḥ Tawalit akken ad ɣ-d-iprizunti ahil-agi i d-ihegga i wass-agi. Donc, di tazwara, ad nsawel i Monsieur le PAPC. Wa nsawel daɣen i twacult n lmerḥum Rabeḥ Ṭarmec, win umi qqaren Musi. Donc, ma d ay yella mmi-s, win umi qqaren Sufyan. Sufyan Musi, ma d ay yella. Sufyan Musi. Donc, ad smektiɣ akken Meḥmud Lwennas d waki i wen-d-nniɣ d anaẓur i ixedmen, isem-is lfen lawan n lgirra, aṭas ur t-nessin ara. Ad s-nefk leɛfu d ṛṛeḥma. Tanemmirt i Monsieur le chef de daïra. Ɣur-neɣ yetxeddem meckur. Wa nsawel daɣen i yiwen si twacult n Rabeḥ Ǧemɛa, ad s-yeɛfu Rebbi. Rabeḥ Ǧemɛa, ulac win ur t-nessin ara. Ulac la scène anida ur iqeṣṣer ara, ulac daɣen la région anida ur iqeṣṣer ara, yesɛa ul d ameqqran, d ameqqran, ad s-yefk Rebbi leɛfu d ṛṛeḥma. Sbehluba. N Ɛli Dermuc, wa nsawel i monsieur le chef de daïra ad yuɣal ar daki ar ɣur-neɣ, yetfeddel meckur d lminaṣa, akken qqaren s taɛrabt. Wa nsawel i win, voilà, yiwen si twacult n Dermuc, ad yawi arraz n Ɛemmi Ɛli, ad s-yeɛfu yerḥem. Donc, tanemmirt i monsieur le chef de daïra n Tizi Ɣennif. Ad nuɣal tura ɣer yiwen i d-iskecmen aṭas n lfuruḥ s ixxamen-nneɣ, ɣer twaculin-nneɣ. Ulac win ur t-nessin ara, win umi qqaren Ɛumar Aḍebbal. Donc, nessen-it yakk. Ad nsawel ma yella win ad ireprésentin tawacult-is. Yiwen si twacult n Ɛumar Aḍebbal ad iruḥ ɣer dagi ɣur-neɣ. Wa nɛawed ad nsawel daɣen i le colonel du secteur militaire ad yuɣal ɣer dagi ɣur-neɣ s lsan. Waḥda berk, lexrani. Ma yella walbeɛḍ ad yeṭṭfen arraz n Ɛumar Aḍebbal, n Ɛumar Lunis, nekni nessen-it s Ɛumar Aḍebbal. Ma ulac, ad ṭṭfen ki arraz-is. Donc, arraz-agi ad yeṭṭef Monsieur Kawali, élu à la piscine Tizi Ɣennif. Ah, yusa-d, atan yewweḍ-d, atan yewweḍ-d. Ukreɣ-ak asellem-nnek, ad d-yernu rebɛa, kečč d tagada. Wa nsawel daɣen yiwen si twacult n Ḥmed Ibari, ad yawi arraz-is, ad s-yeɛfu yerḥem. Mekni-t lǧiha n la cam. Voilà. Sken-d la photo-nni. Voilà. Ncallah, asqamu-s di lǧennet, Monsieur Ibari, ad s-yeɛfu yerḥem. Azul fell-awen. Amedya n tezlit baba, ad t-yeɛfu Rebbi, Rabeḥ Musi, tajmilt. Bla ma nettu asmektay wis sin, lɛid n listiqlal. Di lxaṭer n fell-i, di lxaṭer n Yusef, Yusef Crif, di lxaṭer n Ɛmi Caɛban. D acu swan isaffen? Idammen. Tizi Ɣennif ad yali ɣer daki ɣer la scène, wa s-yefk arraz-is yiwen si twacult n Ɛli Belqasem. Tanemmirt i uselway n tɣiwant n Tizi Ɣennif. Yeɣli-d lweḥc tmurt. Ad truḥeḍ lexbar. Lexbar ur d-ǧǧiɣ. Aɣiḍ, aql-i nettwali Farid Berjdal iruḥ akin ɣer uperṭay, a wi yufan ad d-yuɣal ɣer daki, ad s-nmudd arraz n Saɛid Ubaḍiḍ, Tazekrit Sliman, qqaren-as Saɛid Ubaḍiḍ. Waki d ameɣras, mačči d ameɣnas, donc d ccahid, ad s-yeɛfu yerḥem. Donc, leɛfu d ṛṛeḥma i Saɛid Ubaḍiḍ. Ad yefk Rebbi teɣzi n leɛmer i wid yellan, i wid-nneɣ, i wid yeddren. Wa d-iruḥ daɣen yiwen si twacult n Ǧaɛfer Ṭaleb, ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, yiwen si twacult n Ǧaɛfer Ṭaleb ad iruḥ ɣer la scène ad yawi arraz-is. Ainsi de suite, c'est monsieur Ṭaleb. Donc, tanemmirt i gma-s n Ǧaɛfer Ṭaleb, Buɛac Muḥemmed Amin, élu de l'APC. Donc, le président de commission du social, monsieur Buɛac Muḥemmed Amin, ad s-yefk arraz-agi i yiwen si twacult, monsieur Voilà, monsieur Arabi Ḥamid, ad s-yefk Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Wari-yas la photo-nni. Ɛli Muna, neqqar-as yakk Ɛli Qader. Muna Ɛli. Ad nsawel i Muḥ Muna neɣ Rabeḥ Muna, atan ad d-iteddu. Donc, qqimet kan yid-neɣ, axaṭer iḍ n wass-agi ad yiɣzif, ad yiɣzif, nesɛa aṭas icennayen, aṭas n les surprises aɣ-yettraǧun. Mazal arrazen, mazal ad teddun warrazen. Azul fell-awen. Ad yerḥem Rebbi akk imjuhad yemmuten, i wakken ass-agi ad nili d ilelliyen. Tanemmirt. Tamurt n lejdud telha. Tesɛa lbaraka, terra-d aɣrib s axxam-is. Arraw-is d lkurama. Sɛan lhiba, meẓẓi meqqar yeṭṭef lqedr-is. Ay idurar. Ad ttɣenniɣ fell-awen mazal. Tamurt-iw tamurt idurar, tcebḥeḍ s tlawin, tesɛiḍ irgazen d leḥrar, d nutni i m-iɛuzzen. Tamurt-iw tamurt idurar, tesɛiḍ irgazen d leḥrar, d nutni i m-iɛuzzen. Ass-a nusa-d ad ken-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem wi mmuten d aḥrur, Ṛebbi ad yerḥem mkul atmaten. Aql-aɣ nusa-d ad ken-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem wi mmuten d aḥrur, Ṛebbi ad yerḥem mkul atmaten. Ass-a nernu ɣur-sen, ssadat d lejdud, ass-a nelḥeq ɣur-sen. Tamurt idurar, ad tcebḥeḍ s idlawen, tesɛiḍ irgazen d leḥrar, d nutni ay kem-iɛuzzen. Tamurt-iw, tamurt idurar, ad tcebḥeḍ s idlawen, tesɛiḍ irgazen d leḥrar, d nutni ay kem-iɛuzzen. Ass-a fell-aneɣ mechur, insax di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n lwaldin. Ass-a fell-aneɣ mechur, ay nsax di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n lwaldin. Ǧerǧer adrar n nnur, yeḥla wi llan d amuḍin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, d lmerṣa n lmuǧahidin. Selmadet-iyi ɛzizen, ttut-iw, ad ttxil-k a ṭṭir ireqman akka d uslan-iw. Selmadet-iyi ɛzizen, ttut-iw. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, as-nini Muḥ Tawalit ad yuɣal umkan-is. Arraz-ines ad s-t-yefk le PAPC, lmir n Tizi Ɣennif. Tanemmirt a Monsieur Yexlef Ɛmer. Merci beaucoup. Donc, pour gagner du temps, ad nruḥ ciṭṭaḥ. Arraz n ass n telmut kan akka sur scène i wakken ad nerbeḥ ciṭṭaḥ n lweqt. Axaṭer nebɣa necḍeḥ ciṭuḥ. Tanemmirt a Monsieur Ccif Yusef. Ad nsawel tura, ad neqqim daɣen di l'OPJ, mais tikkelt-agi di la boxe, ad nsawel i Monsieur Bougassi Bouzid. Monsieur Bougassi Bouzid, ma yid-neɣ i yella, ad iruḥ ɣer la scène. Neɣ yiwen si twacult n la boxe l'OPJ, neɣ la boxe Kuzani. Ɛawdeɣ sawleɣ-as tikkelt-agi, d win yesɛan lexyuḍ n taɣect ǧehden mliḥ, yettemcabin ɣer Xelwi Lwennas. Wagi d Mourad Chafaï. Donc on demande Mourad Chafaï sur scène, anda yella? Tanemmirt au représentant de sûreté de daïra. Smuqel tura. Donc, ad smektiɣ akken l'équipe-agi n GTPG, ass-agi classée premier di Bgayet. Toutes mes félicitations, kulci mebruk fell-awen. Tura ad nsawel i umeddakel-is akken kan i d-ruḥen, d wagi d yiwen umuqqran. Bon, iḥemmel Dani Rabaḥ tazwara. Wagi isem-is Karim Imɣur. Aya Karim, ansuf yes-k ɣer la scène. Nḥemmel ɣur-wen, ad wen-nini bonne fête, aql-aɣ yid-wen, inchallah. Tanemmirt-nwen, à la prochaine, inchallah. Tanemmirt, tanemmirt i gma-tneɣ Karim Imɣur. Ncallah, ccan-ik ad yimɣur ɣer deffir ur ittdur.